Bien, la ciudad, esta y todas las ciudades, las reales y las que solo lo son sobre el papel en el poema, pero no lo son menos, las de piedra y cemento y las sentimentales hechas de palabras y nostalgia. Esos monstruos maravillosos donde vivimos, o al menos lo intentamos. ¿Qué decirles? En la mía llueve mucho, pero bueno, aquí están a cubierto y además sentados. Veamos entonces qué se mueve por ahí. La prosa de la vida está llena de poesía. En los días laborables de invierno, en cuanto cae la noche, San Sebastián se envuelve en un silencio amarillento, triste, al que la lluvia impregna de una melancolía que te encoge el alma. Los comercios cierran arrojando más sombra a las aceras, las calles se vacían y los bareros, sin fe, sin esperanza ninguna, se limitan a esperar la hora del cierre. A veces, dos calles más allá, cruza ululando una ambulancia y, súbito, un gato negro surge de entre los contenedores de basura. Atraviesa la calle, se esconde bajo un coche y se queda allí mirándote. Vidas. Esta tarde, en el bar, me has preguntado en qué estaba pensando. Yo te he dicho que en nada, pero no era verdad. Pensaba en alguien que acababa de salir. Un tipo solitario, triste, gris, como hay cientos en cualquier ciudad. Lo veía cenando unas horas después en el típico bar desangelado de barrio, bajo una luz enfermiza, ojeando quién sabe qué periódicos de ayer. Sí, estaba pensando en su vida, porque podía haber sido la mía. Y estaba pensando en ti. Los paraguas, los taxis. Acabo de tirarlo. 35 minutos bajo la tormenta esperando un maldito taxi han podido con él. Pero ¿cómo se ha portado? Esa es la diferencia. Los taxis son como ciertos amigos. Nunca están cuando más los necesitas. Los paraguas, en cambio, mueren por ti. Los viejos camaradas. Alegra esa cara, hombre, dicen, dándote una palmadita en la espalda. Hay que ser más optimista. Tú al menos puedes contarlo, ¿no? Otros no tienen tanta suerte. Y luego miran enseguida el reloj y se van. No vaya a ser que se lo cuentes. Poeta local. Tuvo cierto predicamento en los 70. Recuerdo haber visto su foto en la prensa local. Luego no supe más de él. Dicen que probó suerte en Madrid. Ahora me lo encuentro algunas veces. Gordo, barba de días, cierto desaliño en el vestir, esperando en un semáforo o en la barra de un bar. Parece un oficinista en paro o algo así. Un pobre tipo en cualquier caso. Uno de tantos de los que está llena la ciudad. Hotel Ezeiza, que es, como saben, el hotel que está allí en la playa. Yo suelo pasar por allí a veces en invierno a tomar un café y, bueno, es como que el tiempo se para, no pasa nada, y eso es lo que pasa. Hotel Ezeiza. La playa vacía, el agua gris, helada, quieta. En el cielo las gaviotas chillando, sobre Higueldo la galerna. Aquí, ruido de vasos y de tragaperras. Un viejo, una chica, una pareja, un perro adormilado junto a la puerta. Nada, solo eso, la vida, la poesía de un miércoles cualquiera. Los sueños. Lo fueron todo y ya los ves ahora, abatidos por los días iguales, como pasquines en los charcos. Vivir se reduce a esquivarlos. Un hombre solo. Un hombre solo en un tren de cercanías. Se acerca su parada. Mira las primeras ventanas encendidas al otro lado del cristal. Ahí lo tenemos ya, camino de su casa. Una cerveza en el bar de Paco. Los chistes malos de rigor. Rellenar la quiniela. Ya está en su habitación. Coge el Marca de ayer. Lee un rato, lo deja. Apaga, entre bostezos, la luz de la mesilla. Piensa, casi con un asomo de felicidad, que mañana ya es jueves. Tanto colorín. Con la ciudad uno mantiene una relación de amor-odio. Bueno, un odio leve, pero tanto colorín. Voy, como suelo ir siempre en invierno, gorra, chupa de cuero, zapatos negros de verdad, el paraguas a modo de bastón. Muevo un poco la cabeza y veo mi reflejo en el cristal de una boutique. Hago un alto y me observo. Parece que me he confundido de plató. Pero me gusta lo que veo. Sí, un tipo sólido, sobrio, serio, de los que ya no se ven. Sigo andando hacia la Concha, tanta hostia y tanto colorín. Figuras tristes con cierta mítica. Los he visto muchas veces, apostados en las esquinas de las barras, con la mirada absorta en el fondo del vaso, como si el tiempo se hubiese detenido para ellos, como si fuese ese y ningún otro su sitio, el que siempre han estado buscando a través de aeropuertos, terminales y estaciones, de matrimonios rotos, de rutina, de espeso asco. Son figuras tristes y con una cierta mítica, que se pierden un día en la madrugada, llevándose quién sabe a dónde su pequeño misterio y su luz. Otros, como ellos, ocupan su lugar. Solo es el tiempo. No sucede nada, no temas, solo es el tiempo. Nos ha pasado como una exhalación y hemos tenido que arrimarnos un poco al arcén, pero ya contábamos con eso. Mira, la noche, allí enfrente, esperando, aún está lejos. Ven, salgamos fuera. Todavía nos queda mucho atardecer. Los días normales. Llegan y se van sin hacer ruido, como buenos clientes. Luego el tiempo los confunde en la memoria y ya ni sabes si aquel lunes era jueves o al revés. Que no te engañen, no son tan poca cosa como parecen. Suelen poder con el amor. Escuela de la vida. La mirada al frente, la sonrisa a punto y los zapatos limpios. No lo olvides, ni una sola pista a los enemigos. Al caer el sol. Nunca lo he visto antes, pero conozco a ese hombre. Si me acercase, distinguiría en sus ojos ese brillo gastado, como sin vida, que tanto me recuerda, por cierto, a los oficinistas de mi infancia. Pronto se llevará la cerveza a los labios, le dará un sorbo y volverá a dejarla suavemente sobre la barra. Sin prisa, no la hay, no le hace falta. Nada nuevo va a ocurrir y lo sabe. Se encuentra más allá de la esperanza, en su perpetuo atardecer. Conozco a ese hombre, sí, y me da miedo. A veces, de madrugada, poco antes de acostarme, me mira desde el espejo. La soledad es eso. La calle, tras la última sesión, 20 llamadas perdidas sin respuesta, otras tantas cervezas. En el frío del amanecer, un tipo atravesando un parking hacia su coche. La soledad es eso, ahora lo sé, lo que hay antes y después de tu nombre. La calle. He recorrido esta ciudad de punta a punta casi todos los días durante más de 30 años, abriéndome paso a codazos en las vísperas de fiesta o a través de las madrugadas fantasmagóricas de los días laborables de invierno, o solo y borracho y mojado hasta los cuernos, o en compañías que mejor ni recordar. Estas calles no guardan secretos para mí. Conozco sus plazas, sus antros, sus mujeres, el brillo de una navaja al doblar una esquina, el calor de una mirada desde el fondo de un bar. Hubo un tiempo en que el cielo se miraba en ellas. Yo formé parte de aquello. Eso ya nadie me lo puede arrebatar. Vivir es eso. Estamos tan cerca uno del otro que me veo reflejado en sus pupilas. Pero dura poco. Ya está sentada en el autobús. Ya se aleja. La vida hace que estas cosas sean escasas a propósito, para que nos levantemos cada mañana a buscar más. Momentos. ¿Qué haces? Nada. Solo miró llover sobre la plaza, y se sentó a su lado, y se sumó en silencio a aquella celebración de la nostalgia, a aquella exuberancia de la melancolía. Bueno, y voy a acabar con dos poemas un poco más luminosos, creo yo, porque creo que se los merecen después de haber aguantado esto, claro. A ver. Vuelve a intentarlo. Esas mañanas de domingo, en invierno, a primera hora, las calles recién regadas, el aire fresco, limpio, el olor a croissant de las cafeterías, la locura de los pájaros. Como si la vida te dijese, mira, aquí me tienes, vuelve a intentarlo. —37 grados a la sombra. Ahora mismo me gustaría estar en alguna gélida ciudad del norte, concretamente en uno de esos bares que suele haber siempre en las plazas de esas ciudades, viendo ir y venir a la gente aterida bajo los paraguas, contigo, haciendo planes para irnos en verano a algún lugar al sol. Gracias.